Bhí 7 gúilín le spárálaigh Tiobraid Árann a Corcaigh go Craobh Mionúr na mún siar míobrán. A cha Corcaigh treis dul an aircanart ó hin, agus chléir luch garmlas caichunig le lein sean na hÉireann. Na iireachtáin bearn idir iireachs Tiobraid Árann le leidú. Mí hála de sláán a mantráthreachta le Leathcheannais Mionúr na hÉireann. Agus deis an lán cúlaí fin cathal ó bhainisteoir na corann hisin na coristeach sa lár. Cluiche le deara go dtí seo ag glóir Callum Coffey istí go táisiad an ceann ag praba agus ag prabaach smacht ag deire ag Coffey fiochann sin orda deis ag Corcaigh dul chun tosaigh Callum Coffey na muir ag fear den chúla ag deire ní mór de Tiobraid Árann a bheith airc an son. Agus well thar náis ag Corcaigh deis an so ag power agus tá cúla ag Corcaigh. Bobby Power le héana dó anis. Raspar de chúla a siúd. Agus Corcaigh bra sás na isis leis an tús. Ní chéad dá chúlaín ag Tiobraid Árann. Hurling an ceann den chúla agus well bhí power na chúiseach de stig an son. Cúl má tócatha. Sin ceann ag Tiobraid Árann ar Dave Howell. Anna bhuile fad agus tá sé sin. HÉireann seasnána go deire. Skill den chéad scoth an son. Agus nuair tá immerthirí atá ábalta a héadí dhéanamh. Och, nómad an scór dearna ag Corcaigh. Sin ahar láthraigh bán. Ag an bharrós le Pierce Callum Coffey. Dar nó siad Port Láiriga bhí buachach an nara. Lámh anúachtar ar an glár sa Leathcheannais. Tiobraid Árann inis. Tarringt á dhéanamh an son agus an réiteoir ligant an fantáiste teachtar right. Deis an son ag Tiobraid Árann stop a ríist ag Marley Walsh. Níl ag a deire. Nada hasalíontán ag a deire. Stop ag céadúr. Ach an tarn éirecht an son glantasteach ag éana tuchar. Agus sin cúl cinúnach de Tiobraid Árann an son. Bacamach an isig Marley Walsh. Chromhúntaach. Agus brunta na seileadh an isig Tiobraid Árann tá si teach go mór le tamlína ús deisir cúl. Well, tá sé sin éasca go maiid Marley Walsh. Ag a deire bhfuil tá sé antasach Tiobraid Árann. Agus cúl eile botún in áíire. Becheart an ceann son a bheith glanta na súile buinte den slitter feag second an son. Há chúl as i chéile go Tiobraid Árann agus iad atá gafa chun tosaigh inis Chris Dunn ag Creep nó. Tríle sin ceann son a chur hÉireann seasnáin mar dennig sa chéad le. Son tá sé ige ríist an darna ceann. Ón muile sleasa chur hÉireann seasnáin a ríist an son ag Tiobraid Árann. An bhearna síntamach go dtí péir a ríist an so. Dín Dave Howell, gan duine ná Jory an san seastáin mór an son, tá sé ar fad istigh an seastáin Mick Mackey an háidir na bhfuil míadna an sá. Dá bhíle goile duine canúsa isteach an tóir seach nóna. Corcaigh go ríiste techt. Bar féinna go imar le cúpla nómad an ús agus iad an isise gur tarntar cóscór, beidir bhfuil deis an tóir cúlmá leanan siad lótha an cosn go maith son dín lán tosaí deis agus nada ag Bobby Power. An tarna chúlaigh fear bhaile an cholaigh ach ard glúiseach ar fad an son ag Corcaigh ag teach tríd agus well Cagney agus Power ag a deire ag Creep nó agus Corcaigh inis gafa chun tosaigh. An seoir Corcaigh a fear go géir a chuirsaí chumá fé mar tá bhudlachar a Dave eile. Tá Tiobraid Árann a ríist. Arsan dul tríd. Spás beidir istigh an son agus Tiobraid Árann. Fós ag bogad bhfuil tarrint an son níl. An tá scuilta beidir bhfuil deis an son cúl agus tágad ein Josh Maroney. Urchar an son sár glúiseacht an son. An bhearna ar náistí aon cúlín amháin ach bhí Maroney in san áit ceart fear bhéal an átha. Dó cútí ag Corcaigh tríad ag Tiobraid Árann. Am go leor fós ag an dáhéimh sa. Naim Commána sin na bethúr an son na Corcaigh. Búan son fear láir thar go teachtamach sin na Stephen McHugh. Díhalah amach an son ag Tiobraid Árann. Conor Kennedy a teachtasteach. Pass má smacht a go háling istigh an son ag an lán tosaí sinna Chris Dunn a dul ar rúthar Dunn fós a dul scóir tastáil Tiobraid Árann Iliana géir ó cad é mar chúlaigh a Tiobraid Árann. Chris Dunn an lán tosaí ó Iling chó géir ach ní raibh ach rud amháin ar ainting. Nathan Coffey agus na Pierce an slitir fácan í brunta na seileadh ag Chris Dunn. Dunn a garisteach ar a gúil. Dunn agus dianta de snas the ríiste ag Chris Dunn. An tríú cúl aimsethe
ag an bhar óg ó Gort na Hua, clown an Húil, ceann de cluban na beagamáníocht a Tiobraid Árann. Ord an adó Gerrig sétantá, si Tiobraid Árann a bheith dal raigtí Cluiche Leathcheannais Craobh. Both teams went at it like most Cork and Tip games do, and look, we played them already this year. We knew we were facing a different team, to be fair to them, and it was all out hurling. It's an important age grade that nobody gets missed at minor, because it's the first time to get to play, you know, real championship competitive hurling, and you want to give every chap that's able the opportunity if he's good enough to play for his county.